Géigewënscht hei vum Euroboutique, Ärem PC-Partner aus dem Norden. Haut geet et ëm den Abau, dat heescht et ass en éischte Montage-Video, Montage-Video Deel 1, wann ee sou wëll. Et geet also ëm, an dësem Fall, ëm en Abauschacht fir extern Festplacken an Ärem Computer kënnen unzeschléissen, ouni do permanent de Computer mussen opzemaachen. Dofir gëtt et esou kleng Adapterschächt hei, wéi mir se hei hunn. Do kann een an dësem Fall en 2,5 Zoll Festplack an eng 3,5 Zoll Festplack uschléissen an et sinn och nach zousätzlech zwee USBen do zur Verfügung. Et geet also drëm ëm de Montage vun dësem Abauschacht an Ärem Computer. Et geet also lass. Mir fänken un dat deen Adapter do an eise Computer anzebauen. Dobäi kréien ech Hëllef vun eisem Techniker, eisem eis Jessica, dat déi Saachen elo hei abaut. Ok, mir kucken also wat do dobäi ass. Do hu mer dat wat matgeliwwert gëtt, déi den Abauschacht selwer. Deen ass deen do mat genau. An déi do ass en USB 3.0 Kabel dobäi, fir datt der och direkt vum Mainboard déi schnell Geschwindegkeet vun engem USB 3.0 kënnt och nach do mat zwee Slotte benotzen. Dann sinn zwee SATA Kabelen dobäi, voilà, d'Längt ass ok esou wéi ech se gesinn, an eben déi 4 Schrauwen an dir braucht just vun iech doheem e Kräiz-Tournevis. Voilà, mir maachen dann vir den Schacht op, wou mer dat kënnen, wou mer den Aberschacht kënnen eramaachen. Esou e fräie Slot huet jo jiddwereen ëmmer. Voilà, baue mer den Schacht do an. Sou, kann een herno oder spéider ajustéieren, dass just emol dat en do e bëssen dran hält. Dann musse mer den Deckel logescherweis erofhuelen. An natierlech op deenen zwee Säiten, deen op der rechter Säit hu mer schonn erofgeholl, fir iech de Video net ze laang ze maachen. Lo huele mer dat Déngen hei erof. Do ass dann nach e klenge Kabel vun eiser schéiner LED-Lut dran. Huele mer ewech. A mir schléissen dann d'SATA-Kabelen un. Dat sinn zwee Stéck, ee Kabel fir déi 2,5 Zoll Festplack an ee Kabel fir déi 3,5 Zoll Festplack. Ech probéieren eng Kéier e bësse méi do drun ze kommen, datt een dat gesäit. Esou, ech hoffen, datt een et gesäit, gesinn huet. Wat der nach eng Kéier musst uschléissen herno ass och nach herno de Strom. Do hu mer den zweeten SATA-Kabel, dee kënnt dann elo zweemol un d'Mainboard. Voilà. Dann nach eng Kéier Strom. Dir musst iech de Strom sichen, deen vun ärem Power Supply kënnt. Deen hutt der jo ëmmer genuch am Computer dran. Voilà, ja. An, jo, mir kënnen elo nach festschrauwe fir d'éischt, jo. Do kommen, do si 4 Schrauwen dobäi. Mir hunn dat getest, dat geet duer fir d'Stabilitéit, fir datt en hält, wann een d'Festplack eraus an era mécht. Dat si 4 Schrauwen. Mir kierzen lech de Video e bëssen, ne? Wann also dann déi 4 Schrauwen, zwee Schrauwen op all Säit, fest montéiert sinn, kënne mer de Computer erëm zoumaachen. Dat geet och relativ féx. Mëttlerweil hunn se jo déi Rändelschrauwen do, déi brauche mer net mat engem Schrauwenzéier onbedéngt festzezéien. Deen do Computer iwwregens ass och bei eis am Verkaf, bësse Rheumadecke verkaaft däerf jo sinn. Dee gëtt et hei fir 5,69. Natierlech elo ouni déi deen Adapter do, ne? Voilà, dann nach déi, déi lénks Säit drop. LED-Stecker erëm dran. An d'Schrauwenhand op. An da si mer gläich erëm bei iech. Voilà, nom Neistart vum Computer sinn dann déi zwee Festplacken erkannt, esou wéi een dat do gesäit. A mir ginn och elo op den Arbeitsplatz, fir ze kucken, fir einfach ze beweisen, datt se do sinn. Da gesitt Dir tatsächlech, mir maachen eng Kéier op, Computer. Voilà. Dat sinn déi zwee externen, déi den C natierlech deen agebaut ass, an déi zwee extern, déi mer elo dobäi ginn hunn. Wann Der déi elo wëllt ofschalten, kann een déi natierlech einfach per Knappdrock mat dem Off-Button ausschalten, datt se zum Beispill, wann elo der elo am Internet sidd, kënne se och bei iergendengem, deen do elo online wär an Iech géif eventuell oflauschteren oder ofkucken, kënnt Der einfach mam Off-Button ausmaachen an déi Festplacke sinn net méi do. Voilà, ech hoffen et huet Iech e bësse gehollef. Dir hutt elo gewise kritt, wéi een déi, deen Adapter do abaut an et Fonctionnement. Dir gesitt et, datt dat fonctionnéiert. Dir braucht keen Driver, et ass praktesch ouni Installatioun ze maachen. Dëst Gerät kritt der bei eis natierlech fir, ech mengen, 43 Euro ze kafen. An vue que datt mer do e Video dovu gemat hunn, géif ech soen, montéiere mer iech den, maache mer iech de Montage fir näischt. Domat si mer duerch mat dësem Video. Ech soen iech Merci fir d'Nolauschteren a wëll iech nach drop hiweisen, datt mer en nächste Video maachen, wou natierlech an enger Kombinatioun mat engem Backup-Programm oder engem Synchronisatiounsprogramm, wat Sënn gëtt, fir datt Är Date kënnt och nach automatesch sécheren. Dat stelle mer iech dann, wéi gesot, an dem nächste Video vir. Also e grousse Merci gesot hei vum Euroboutique, Ärem PC-Partner aus dem Norden.